pangabdian samasonyo dinas. Walaupun ndak berdinas, walaupun tidak bertugas, tetapi pemerintah tetap maagiah gaji satiok bulan, walaupun ndak sapanuah congko biaso. Bantuak itu lo kito, katiko iduik nan tigo macam ko ado di awak, lah malenok kito di dalam kubua, mailia taruih pahalo nan tigo ko kapado kito ka dalam kubua. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. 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 Wa atubu ilaihi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mulai, Ibu. Di lua angin lah samakin kancang. Di dalam kan ado. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Kaum bapak dan kaum ibu, seluruh dunsanak-dunsanak ambo, warga masyarakat Naruah Ilir dan sekitarnya, umum kaum muslimin dan kaum muslimat, hadirin wal hadirat, baik nan di dalam maupun nan di lua, baik nan di suok maupun nan di kida, baik nan di tapi jalan maupun nan di bawah tenda, yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan kalimah tahmid, kalimah thayyibah, alhamdulillah. Salawat bersampulkan salam kita kirimkan dan kita sampaikan kepada junjungan alam, Nabi akhir zaman, penutup sekalian Rasul, rahmatan lil alamin, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu, Ibu dunsanak, mangingek sarato manimbang wakatu, situasi, kondisi, dan keadaan. Dicaliak tampak, diawai taraso, layangkan pandang nan jauah, tukiakkan pandang nan dakek. Mangingek manimbang tantang mukadimah salam sarato jo penghormatan, ambo manumpang sajo kapado protokol tadi, insya Allah. Sasuai kito, Bu? Sapakaik kito, Pak? Sapakaik ataupun indak, nan ambo baonceng dulu neh. Bapak Ibu, Ibu dunsanak, hadirin wal hadirat, jemaah takziah rahimakumullah. Sebagaimana yang kita saksikan basamo, kok bakato urang awak, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Kok dicaliak lah tampak, diawai lah taraso, diimbau lah babunyi. Yang mambaco ayat suci Al-Quran, yang malantunkan wahyu ilahi, yang mambacokan kalamullah di hadapan kito nan basamo, dihadiahkan kapado mandiang ko, tak lain dan tak bukan adolah anak kanduang daripado almarhum itu sandiri. Iyo, Bu? Iyo, anak kanduang mandiang ko nan mangaji tadi, Pak? Alhamdulillah. Harusnyo bagi kito yang hadir induak dunsanak, kafa bil mauti wa'idho. Bagi kito yang hadir, seharusnyo mandapekkan pelajaran yang sangaik baharago dengan pemandangan yang kito saksikan pado malam kini. Berbahagialah almarhum di alam barzah. Sananglah kiro-kiro mandiang ko di alam kubur. Dek karano di dunia nyo maninggakan anak nan lai mambaleh guno, insya Allah. Baa anak nan mambaleh guno ko, Tuanku? Anak nan lai tahu diuntuang, anak nan lai tahu baleh budi, anak nan lai tahu tarimo kasih. Kito yakin dan picayo, Bapak Ibu dunsanak, tantang jaso budi baiak urang tuo ndak akan bisa kito baleh dengan apo pun. Mako, salah satu caro yang harus kito lakukan salaku anak, tak lain dan tak bukan dengan mangirimkan doa nan sapatah, kaji nan sakulimah, insya Allah. Ikolah yang kito saksikan basamo-samo. Insya Allah, bagi mandiang ko di dalam kubua, kalau santano di urang sampik, mudah-mudahan di almarhum pusaronyo lapang. Amin. Bagi urang pusaro kalam, untuang-untuang, barakaik anaknyo mangaji, mudah-mudahan tarang, insya Allah. Nan biso tawa nan tajam, pumpunan angek dingin. Suatu kebahagiaan. Bak kato urang awak, kok jariah dahulu, kini lah manantang buliah. Dahulu mungkin mandiang ko lah bapokok, kini lah balabok. Dulu mandiang ko bamodal, kini lah bauntuang. Investasi yang telah dilakukan almarhum katiko itu, kini masonyo mandiang ko manaimo. Kinilah katiko maso mandiang ko manaimo. Sasuai dengan nan kito tanam, mako itu nan ka kito tuai. Sasuai dengan nan kito sampaikan, mako itu nan ka kito tarimo. Bapak Ibu, induak dunsanak, kito yakin, kalau santano bibik nan kito sampaikan ko cimangko, lai ka mungkin tumbuah jaguang nanti? Bu, nan kito sampaikan baniah ka bumi, nan kito cucuakkan baniah ka dunia, cimangko, Pak. Lai ka mungkin nan lain tumbuah? Tantu indak. Kalau santano cimangko nan kito cucuakkan ka bumi, mako cimangko lo nan ka tumbuah, nan ka kito ambiak hasilnyo. Bantuak itulah, Bapak Ibu, induak dunsanak, sasuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambo yakin dan picayo, hadis Nabi ko lah acok kito mandanga. Lah acok guru manyampaikan, tapi mudah-mudahan sasuai bak undang-undang kito, apa kaji dek acok diulang, pasa jalan dek acok ditampuah. Untuang-untuang acok dibaco, acok didanga, mudah-mudahan bisa jo kito amalkan di dalam kehidupan kito, insya Allah. Di dalam kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah, Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. "Idza mata banu Adam," atau dalam matan yang lain, "Idza matal insan, inqata'a amaluhu illa min tsalas." Kata Rasul, yang artinya, apabila meninggal dunia anak cucu Adam, apabila meninggal dunia manusia ko, kato Nabi, gadang pendek, tuo jo mudo, ndak basabuik laki jo padusi, katiko aja sampai bilangan sudah, panjang palangkahan pendek permintaan, berpulang kito ka rahmatullah. Urang punyo datang manjapuik, urang mananam datang mambubuik. Nan puruak pulang kapado asa, asa tubuah nan kasa daripado tanah, kumbali kapado tanah. Asa nurani kito daripado Allah, kumbali kapado Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maningga awak, alam batuka, dunia baubah. Dari alam dunia pindah ka alam kubur, alam dunia pindah ka alam barzah. Kalau santaun nan tigo macam ko lai ado. Kalau kini, Bang, dikaluaan ge jari, kini lah aman. Tapi kalau sabalun 9 Desember kapatang, tapaso ceramah model ko deh. Dikaluaan jari ciek, ditangkok urang awak. Ah, pasti je tu deh. Dikaluaan jari duo, ditangkok urang lo awak. Jari ang katigo ko nan ka rumik bana. Tapaso model ko je tu deh. Kalau kini aman. Maningga awak dunsanak. Maningga kito bapak ibu, nan tigo ko lai ado dek awak katiko iduik. Baibarat pegawai negeri, Bu. Baibarat ASN, Pak. Pensiun alah, batugeh indak, bakarajo tidak. Tapi nan pitih masuak jo ka rekening tiok bulan. A namo tu tunjangan pensiun. Iyo, Bu. Tunjangan pensiun. Kalau dipikir-pikir, nyo ndak bakarajo lai dah. Nyo ndak batugeh lai dah. Manga diagiah jo gaji tiok bulan? Kalau nan kecek awak, a nan dipandang dek pemerintah, pengabdian salamo bertugas. A yang dinilai dek pemerintah, pengabdian samaso nyo dinas. Walaupun ndak berdinas, walaupun tidak bertugas, tetapi pemerintah tetap maagiah gaji satiok bulan, walaupun ndak sapanuah congko biaso. Bantuak itu lo kito, katiko iduik nan tigo macam ko ado di awak, lah malenok kito di dalam kubua, mailia taruih pahalo nan tigo ko kapado kito ka dalam kubua. Manyo tu nan tigo? Yang partamo, sodaqatin jariyah, sadakah jariah. Bacaro tu, diagiah kito kalabiahan rezeki oleh Allah. Balabiah awak pado nan kurang, bakepeng awak pado urang nan indak. Contoh, musajik sadang tabangkalai, surau sadang takarangko. Kepeng ado banyak sangaik. A nan kecek awak, jo, kapado pangurus, a nan kurang lai, jo. A kiro-kiro takok nan alun sudah, bangkalai nan alun salasai. Baa nak karajo tukang, jo? A nan kurang? Rencana ka mambangun MCK, kamar mandi. Tu batua jo karajo tukang. Kalau rencana dalam bulan iko, pi baa maagaknyo, baa maagaknyo, baa. A nan alun ado, sado lah ado jo. Simin, alah. Basie, alah. Tembok e, alah. Kasik e, alah. Tu a nan alun ado, kepeng pambali e. Kok simin kan ado, kan? Painyo ka material. Kok kasik tingga maminta aja lai. Nan alun ado kepeng pambali e. Tu barasak simin e. Tu lakak nan partamo ko agak 200 sak. Alah dulu tu. Apo dia bos 100 sak? Bakarajo tukang, diaduak kasik jo simin, lakek kapado musajik. Insya Allah, mangalir pahalo taruih kapado kito ka dalam kubua. Ko nan partamo, sadakah. Di lahia memang bakurang harato awak, di batinnyo, ikolah nan dikatokan investasi kito dunia akhirat, insya Allah. Kali nan kaduo, ilmin yuntafa'u bih. Nan ndak ka putuih-putuih pahalonyo, walaupun kito lah maningga, walaupun kito lah dalam kubua, ilmu yang bamanfaat nan kito ajaan kapado urang lain. Sabab kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Balighu anni walau ayah, qulil haqqa walau kana murra." Sampaikan dariku, kato Nabi, walaupun satu ayat. Liang buah bismillah ciek ajan ka urang. Tapahami dek urang tu, yakin we tantang pariko, nyo aman sudah tu. Mangalir pahalo kapado kito di dalam kubua. Dek lantaran kito pado adaik nan maajan ka we. Makonyo kato Rasul, sampaian walaupun sangenek. Qulil haqqa walau kana murra, sampaikan, katokan kebenaran dan kebaikan itu walaupun pahit. Jadi, manyampaikan nan bana ko, Pak Bu, harus dan mesti. Kok pahit, sampaian jo pahit e. Mako di kito nan mandanga, kok pahit jan lansuang diluahan, kok manih jan lansuang diluluah. Gumam-gumam talabiah dahulu. Baa mangko zaman kini, Pak Bu, panyakik gulo banyak. Ini kan panyakik gulo sambuah. Kecek awak panyakik gulo tu kini jo ado. Sajak dunia takambang, sajak dahulu sampai kini, panyakik gulo tu lah ado, Bu. Baa mangko urang dulu ndak bara panyakik gulo, kini banyak. Dek lantaran urang dahulu tu tanta minum nan pahik. Ndak iyo, Mak? Urang dahulu tu acok minum nan pahik. Walaupun nyo rajin minum nan manih, tapi nan pahik ndak tingga. Ah, contoh, aka kali-ali, manih pahik, manih pahik. Pahik. Buah malu manih pahik. Ampadu tanah manih pahik. Ubek ndak? Lun tantu nan pahik tu racun, lun tantu nan pahik tu panyakik. Kadang kalo nan pahik tu ka ganti ubek di badan diri kito, Bapak Ibu. Walaupun barangkali ambo sacaro pribadi, caro manyampaian kok takasa, kok ado puncak kada nan tasingguang, kok ado puncak kada nan tawai, tu kan biaso yo tu, yo. Samo ibarat kito bapangkeh ka tukang pangkeh, awak bapangkeh, awak bacukur. Kebetulan sadang itu kapalo bakada lo. Tasangkuik silet pancukur, badarah kapalo awak. Nan salah tukang pangkeh atau nan salah kapalo awak? Tu manga kapalo bakada disauan ka inyo. Tu dipugeh, eh? Dan tukang pangkeh di begangan. Kada tu jo ubek. Kadang kalo kan indak, ustaz lo nan nyo undiang isuak pagi minum katupek di lapau. Ah, tu tuanku. Tiok diundang, tiok disawu kamari, maariak-ariak urang jo karajo e, manyingguang-nyingguang urang jo nan dibuek e. Ndak kaji jo nan dibaco e dah. Jadi, Bapak Ibu, Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah, Nabi manyuruah, sampaikan nan bana tu walaupun pahik. Tugeh tuanku jo ustaz manyampaian, ditaimo urang atau indak, terserah di we. Tugeh awak manyampaian. Dek karano alim ulama di Minangkabau tasabuik sajak dahulu, suluah bendang dalam nagari, panarang dalam masyarakat. Iyo neh? Lai takana jo suluah ko neh? Ma nan dikatoan suluah? Nan suluah ko nan ma? Daun karambia. Iyo mah. Diambiak daun karambia masiak sakacak. Jan nan mudo eh, nan masiak eh. Dikabek pangka, dikabek ujuang eh. Iyo, Bu. Dipacik pangka, disalai ujuang eh. Api nyalo, cahayo tumbuah, urang tarang, lewa-lewaan suluah ko. Iyo, bantuak itu suluah, Bang. Dilewa-lewaan. Baa mangko dilewa-lewaan suluah ko? Buliah api ko makin nyalo, cahayo makin tumbuah, tarang urang sakuliliang eh. Iko nan alim ulama di Minangkabau. Jadi kapik je suluah tu. Basuluah lai, basalai indak. Basalai lai, balewa-lewaan indak, capek padam eh. Jadi ambo malam ini tagak badiri di adapan dunsanak, ko sadang balewa-lewaan suluah. Tujuan untuang-untuang mudah-mudahan tarang umaik ko sakiro-kiro, insya Allah. Memang itu tupoksi ulama, tugas pokok dan fungsi ulama. Dakwah ko isinyo tigo, Bapak Ibu dunsanak. Ma nan dikatokan dakwah? Di dalam surah Ali Imran dikatokan, dakwah ko isi pokok tigo. Yang partamo, yad'una ilal khair. A makna tu, Tuanku? Yad'una ilal khair, maajak urang babuek baiak. Itu tugas kito basamo. Baa supayo masyarakat, baa supayo umaik manusia banyak, Pak, malakukan kebaikan dan kebajikan samato-mato mangharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yad'una ilal khair. Maajak urang babuek baiak. Sabalun urang awak ajak babuek baiak, talabiah dahulu kito nan malakukan kebaikan tu talabiah dahulu. Jadi, yo, ibaraik mamandian kudo lah, neh. Ibaraik mamandian, lai pernah awak mancaliak urang mandian kudo? Di ma? Di balakang ma lah mandian kudo? Oh, di batang aia, eh? Ah, di ma? Oh, di talao. Ah. Baa urang mandian kudo ko, deh? Baso. Indak nan mandian kudo, mamandian anak baso. Filosofi mamandian kudo tu bukan baso atau indak, deh. Tapi, urang mamandian kudo adaik nan biaso, eh. Urang punyo kudo ko nan masuak ka dalam aia dulu. Ndak iyo aja. Urang punyo kudo masuak ka dalam aia dulu, baru dielo kudo balambek-lambek. Iyo ndak? Ais! Ha! Dielo kudo balambek-lambek. Yo kan, baitu urang mandian kudo. Yo? Dielo kudo balambek-lambek. Artinyo apo? Baa mangko urang punyo kudo masuak dahulu? Nan kudo tu nan harus awak pahami, kudo ko binatang, ndak urang doh. Mako kudo ko mangko ka mangarati, contohan dulu, ajaan dulu. Mako masuak WE ka dalam aia dulu. Sia nan masuak dulu? Urang punyo kudo. Oh, cogayah ni dah. Cogayah ni dah. Dapek nan cogayah ni dah. Alhamdulillah, bersyukurlah ni dah. Bapak Ibu, induak dunsanak yang dimuliakan Allah. Artinyo apo? Kalau santano, ya, kalau santano kudo disuruah dahulu, awak tingga di balakang kudo, ado harapan awak disipaknyo dek kudo. Tu mangko awak masuak ka dalam aia dulu. Iko kan ibaraik nasakah mamandian kudo di batang aia, ya. Ado tasabuik urang mamandian kudo dalam kandang, filosofi kan ndak? Ya. Nan tabaco sajak dulu, nasakah mamandian kudo, di ma? Tantu di batang aia. Artinyo bana, kito nan mancontohan dulu, awak nan manimbun dulu. Bantuak itulah kito. Awak salaku ayah, kito salaku induak, kito salaku mamak, awak nan mancontohan talabiah dahulu. Kaluak paku kacang balimbiang, tapuruang lenggang-lenggokkan, dibawa urang ka Saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang kampuang jan binaso. Awak mancontohan talabiah dahulu. Jan manyuruah je nan pandai. Awak mambuek dulu. Kok indak, zaman kini, disuruah anak e sumbayang dek ayah ko. Nan WE ndak sumbayang doh. Disuruah anak mangaji, nan WE ndak mangaji doh. Tu mamandian bauak namo tu. Mamandian apo tu? Mamandian bauak. Ni pernah mancaliak urang mandian bauak? Di ma, di balakang rumah lah. Urang mamandian awak di bauak di batang aia, nampak jo mato kapalo tu. Dek umah gaek mo di tapi batang aia, tabiang tinggi, aia di bawah, tali bauak panjang. Nyo kunta tali bauak pendek-pendek, nyo gadon bauak ka bawah. Nan urang punyo e, tagak je di ateh tabiang e. Mamakiak-makiak bauak e kadinginan, nan urang punyo e mancudik-cudik rokok di ateh tabiang e. Iko nan banyak ayah jo induak mamak kini. Sanjo masuak, magarik tibo, anak e disuruah ka surau, nan ayah e kalah mamandian ba. Kalau pingin sanak kamanakan awak ko elok, rancak, salamaik, ndak payah doh. Baa ndak payah tu, Angku? Kok lai sasuai kito, kok lai sapakaik awak basamo. Baa sapakaik tu, Angku, Bapak Ibu dunsanak. Sanjo masuak, magarik tibo. Sado ayah urang, Nama mamak urang, jan duduak di lapau sanjo tu dulu, salaki anak pulang mangaji. Elok sanak kamanakan. Sabab awak ka dicontoh, eh. Kadang kan indak pandai lo mamegang anak-anak tibo di rumah. Dipicik e talingo anak e. Dipiua pinggang anak e, kecek ayah. Anak karengkang, anak mada, ndak mau dikecek, ndak mau diaja, ndak mau sumbayang, ndak mau mangaji. Sia nan ka tiru ka? Pandai lo mamegang anak. Kok manjawab anak tu beko, abak den tiru mah. Jadi, hati-hati mamegang anak, mambantiang klep tu beko. Ko lah pemimpin zaman kini. Zaman kini sajak dari ateh sampai ka bawah, pemimpin ko banyak mamandian baruak. Nan mamandian kudo ndak bara doh. Artinyo apo? Ah, kecek basorak itu saji. Bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat ambo, bisuak awak tu royong di musajik jam 9. Kecek, nah inyo tibo jam bara? Mamandian ba. Ndak usah jauah-jauah nak ambiak contoh. Ndak usah tinggi-tinggi nak kaji awak. Kalau ndak ka mungkin awak tibo dulu jam 9, jadi baco jam 9. Di ambo basobok, Bang. Ya. Kapalo sekolah ambo, katiko ambo masih monor di SD 28 Tampuniak, Simbuliang, Lubuak Aluang. Namo kapalo sekolah ambo ko Pak Zetra. Yakin ambo kini lah pensiun. Nan Pak Z ko, nyo kapalo sekolah ambo di sikolah. Kalau disuruah nyo jamaah tatok ambo. Nampak dek ambo tiok pagi kebiasaannyo. Sabalun jam 7 nyo tibo rumah sekolah Pak Z. Ah, karajo, eh. Nyo bajalan balega, nampak sarok nyo piliah, ya. Nampak sampah nyo ambiak. Di awak, dek nampak kapalo sekolah mambuang sampah, ambo turun lo di balakang, ambo piliah lo sampah, ambo ambiak lo sarok. Berang gaek ko. Tuangku duduak lai kantua. Malu ambo nampak urang. Tuangku guru ambo tu. Ajo ambo. Kok disuruah yo ambo guru Pak pi ka sekolah ko, ambo ndak buah apak. Apak baibadaik dapek pahalo tu ambo batagahan. Iya, iya. Taruihlah karajo Pak nan ambo jadi tagah. Sainggonyo guru-guru nan tibo tu mamunguik sampah jo anak-anak sato. Ndak pernah manyuruah. Inyo mancontoh dulu. Ah, kadang kan ado lo guru ni ndak botak. Bana botak tu, Bu. Lah jaleh kapalo sekolah maambiak sampah. Nyo tibo talambek, bos tukang pinggan tu. Apo Pak tu talambek? Wadai kancang tu talambek. Pak tu kok kosong sasira. Lah jaleh buek samang, eh, mamiliah sarok. Oi, yo, bos tukang pinggan sajo. Ya, bos, sabab Pak Z. Kalau nan baiak, nan baa dikomunikasikan lah. Mantan kapalo sekolah ambo SD 28 Tampuniak dulu. Pernah nyo manyuruah kami indak? Pernah nyo mamarintah indak? Tapi nyo mambuek, nyo mangarajoan. Jo anak-anak tabiaso tiok pagi tu. Ko contoh, lillahi ta'ala. Bapak Ibu, ibu dunsanak yang dimuliakan Allah, bantu itulah kito mamak di Minangkabau. Kalau dahulu, Pak, terakhir sabalun sudah, alarm ko kan lah babunyi, tando maliok sudah. Kalau zaman dahulu, kanakan ka mamak ko takuik, sagan, babeda jo zaman kini. Baa mangko babeda, Tuanku? Sabab mamak zaman dahulu bisa jadi panutan, bisa jadi contoh dan tauladan. Apokoh mamak dahulu tu ndak pernah babuek salah? Lai. Apokoh mamak dahulu tu ndak babuek doso? Lai. Tapi nan karajo salah jo doso, ndak nampak dek sanak kamanakan, eh. Mako lanteh angan mamegang kanakan, eh. Kok bampok na mamak dahulu tu, urang dahulu bampok di lapau. Tapi raso e malu e masih tinggi. Malu nampak dek pusako beko, malu nampak dek sumando, malu nampak dek anak, malu nampak dek kamanakan, malu nampak dek mamak tu dulu. Kok bakoa no e dulu, mandok-mandok. Di lapau nan tingga, dalam rimbo, di tapi batang aia, ndak nampak dek umaik. Waktu itu dulu. Bampok ko jak dulu lah doh. Tapi kini ndak, batarang-tarang bajaleh-jaleh denye. Lapau di tapi jalan. Bajaleh-jaleh batarang-tarang denye. Mamacik karateh ko. Ko zaman kini, tu mamegang kanakan tu dibuek. Tabaliak awak panabangan, mambantiang kalep ko beko. Kalau dulu, diimbau kanakan dek mamak, bantuak kuciang ka naliti. Oi, ramai! Ah, madam, manakua. Kanakan diimbau mamak dulu manakua. Mayang! Ah, madam. Babuek surang. Jadi, madam, tolong ang danga elok-elok. Kok iyo waang ka gadang, kok iyo waang ka jadi urang, ang danga pasan madam. Kok nampak-nampak waang di madam di lapau bampok, madam tanpa pun talingo ang. Di jalan ya. Jadi, madam, tu dulu. Manakua nak tatantang lah. Kini, di Cibolo main bawa kanakan. Oi, ramai. Ang ni. Anu, mai. Tu kini, kalau dulu manakua, kini maniadah. Anu, mau ni. Duduak sudah. Tagak lah, dan dah sasak. Anu. Ini jalan dia. Kok iyo ang ka gadang buliah jadi urang, ang danga pasan muniang. Kok nampak waang di muniang bakoa di lapau, muniang tanpa pun turiang. Iyolah, ya. Agak cek kanakan galak manunjuak ka muniang, "Ya, muniang lupo muniang. Malam patang muniang kan bamandan bawah mah." La ilaha illallah. Pakai raso sangenek. Anak ka mancaliak, kamanakan ka manonton. Astagfirullahalazim. Baa ka mambaco, eh? Adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah, syarak mangato adaik mamakai. Pakai nan ampek sipaik, ma nan ampek sipaik? Raso, pareso, malu jo sopan. Kalau nan ampek ko ndak bapakai, baranti jadi urang Minang, campaknyo palsafah tu. Ko mohon maaf, ko ado gini, Mamak. Mohon maaf, ko. Kini palsafah tu dalam sambah-sambahan bajawab kato, bahaso kapalo mudo je kini, eh. Baa tu, zaman kini dek masak siriah tu dek paretongan, ndak basinggahan dah. Zaman kini urang ndak capek je, Mak. Sasuai timbal baliak, mamak siko, mamak sinan masak siriah jo rundiangan. Beko belo maso katiko kito siram siriah ko. Kalau dulu siriah ko disinggahan, baa manyiram siriah? Dicabiak siriah, dipalik santo, dipipi rambia, dikunyah. Kalek tingga di gakuangan, merah tingga di bibia. Basuluah jo matoari, bagalanggang jo mato urang banyak, ko nan samparono masak siriah. Kini kan ndak ado rundiang ajanyo. Bapak Ibu, induk dunsanak yang dimuliakan Allah. Banyak kini tungkek nan mambawa gabah. Jadi, kalau ampek sipaik ko ndak ado, raso kalau ndak bapakai, baranti jadi urang Minang. Pareso kalau ndak ado, kalua dari Minang. Malu jo sopan kok nyampang indak. Bapikialah kito, Bapak Ibu dunsanak. Kadang lapau di muko musajik latak, eh. Tapi di siko ko di muko musajik dah lapau, kan sekadar bodoh bino galak-galak, ya, Pak. Ambo jujur, Pak. Buliah cek survei ka lapangan. Survei ka lapangan. Di Komplek Tata Bakri 2 Cubadak Mentawai, tu nan partamo, tambah duo labuan kini, Lanepa jo Bukik Manuai. Umum ndak di kito baco merek developer le, Pak. Komplek Perumahan Cubadak Mentawai, mulai semenjak 2011 sampai kini jalan. Aturan nan kami buek. Kok ka bakoa, buliah pi di lua. Kok ka barami, buliah pi jadi komplek. Dalam komplek sajak 2011 dah mulai sampai kini. Kok ka main, silakan sampai pagi kok ditalok. Badomino, bagalak-galak, aia bayia sorang-sorang. Tu dicoba bae lah. Baa kok bisa kami buek? 500 labiah kurang rumah tu, Bang. Bisa kalua anggota dewan surang tu. 500 rumah, baduo je tu malah bini 1000 sorang tu. Yo, Bang, tu tarang sakikin tu. Ndak bisa timur selatan, ya. Ya. Bapak Ibu dunsanak, jalan aturan sajak 2011. Nan mambuek aturan ko musuah sia ado, Mul? Urang Pampok bana musuah dalam rapek. Ambo mamimpin rapek, ah, kecek uda ko. Buya. Iyo Da. Si ambo, baa ambo, di ma lapau tampek duduak ambo, Buya kan tahu. Jaleh, cek ko. Kini ambo musuah. Kok sasuai dibawo lalu, kok ndak dianjak. Au sudah. Nan di komplek ko, Buya, haram bampok, ajo macam lain. Kok ka main juo domino, bagalak-galak, balanjo bayia sorang-sorang. Ado nan indak sasuai je. Tu sia nan indak sasuai, inyo je pampok karajo, itu suai. Sia nan indak sasuai je ti. Sapakaik basamo sajak 2011 sampai kini. Kenapa bisa? Ko nan manandokan saciok e bayam sadanciang e babasi. Alhamdulillah. Jadi, Bapak Ibu dunsanak yang dimuliakan Allah, ambo ndak manggurui, apolagi maajak, durako ambo, sapangkek kakak, sapangkek ayah, sapangkek mamak. Cuma takalok manjago, lupo maingek, ilang manimbuan. Kok iyo maraso diri awak tuo, jadilah tauladan bagi nan mudo. Jan nan mudo disalah ndak amuah diaja, kadang kalo nan tuo ko nan kurang aja. Tapi ndak siko lah, di tampek lain. Kalau di Nareh Ilia ko elok lah, saudara. Astagfirullahalazim. Mudah-mudahan, kalau disapakaik kito, bulek sagolek picak salayang, kamudian santak galah, kain ni sarakuah dayuang. Saciok bak ayam, sadanciang bak basi. Sabiduak sadayuang, ni ndak buliah. Jan sampai tajadi patiang siko jongkek sinan, ndak ka jadi nan kito cito-citokan basamo-samo, insya Allah. Mudah-mudahan pertemuan takziah kito kini malam. Sabab, Pak, Bu, takziah ko lah momentum yang tapek, Bang. Takziah ko kesempatan rancak untuk manyampaikan pesan dan informasi. Sabab kalau katiko wirid jo, ndak sarami ko urang tibo. Ambo ka musajik Karapiang ko kan ndak urang baru ko. Ajo macam acara dibuek musajik lah, disarami ko urang tibo. Ndak. Kalau katiko wirid kaji dibaco, ndak sado urang mandanga. Tapi katiko takziah, kalua umaik sado alah. Alhamdulillah. Utang dek awak manyampaian, inyo mandanga beko ka mamakian ko indak lai tu nah. Mudah-mudahan 10 nan awak danga, untuang-untuang agak sakuduang bawa jo lah pulang, insya Allah. Nan ka maagiah hidayah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bana dari Allah, yang salah ambo manusia biaso. Salah ka Tuhan, banyak minta ampun. Tu mangkonyo satiok mangawali tausiah, ambo salalu berserah diri kepada Allah. Dek ambo insan yang daif, manusia biaso, ndak lupuik dari salah jo doso. Mako acok-acoklah kito istighfar kepada Allah. Baiak doso basingajo maupun indak basingajo. Kadang kalau manuruik awak ndak baa, di urang mandanga jadi baa. Makonyo kapado Allah banyak-banyak kito minta ampun. Kapado dunsanak ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Tadorong kaki malangkah, tangan manjambo, muluik bakato. Dunia akhirat lahia batin, baliak batimba. Dari awal sampai akhir, dari mulai sampai sudah kini, ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Lai bamaafan ambo tu, ah? Alhamdulillah. Utang dek awak minta maaf. Amuah atau indaknyo mamaafan, itu urusannyo. Tugeh awak minta maaf. Alhamdulillah. Penghujung kalam penutup kata, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kok jo kondisi badan sajak pagi tadi kurang istirahat. Tapi dek urang Nareh Ilia nan maminta, jemaah suruah Katapiang nan manyaru. Baa ka namuah, baa ka mungkin, eh. Lai amuah bagantuang bageso gadan tibo di sinan. Nan penting ambo panuhi undangan dunsanak ambo di siko. Baa mangko garang ambo di siko, baa mangko bagak ambo di siko. Ambo ndak maraso undangan, ambo ndak maraso urang datang, ambo ndak maraso urang masuak, ambo maraso dunsanak urang di siko. Makonyo parituang ambo dunsanak. Baa ustaz nan lain takuik di siko bantuak ambo? Dek lantarannyo maraso urang masuak, ambo maraso urang siko. Kan iyo tu, ha? Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.